Ambot sa imha. Maupay nga adlaw sa iyo ngatanan. Ini ngay-an nga video, sito kahapon pa ini. San tipaeskwela ak sini. Didi na la ak agi para diri harayo. Tas maupay ngadi kay diri gud masyado mapaso. Ngan mas harani pa, tapos diri ka pa iihaan kon maglalakaw ka la. Paggawas mo ngay-an sini nga agian, didto na an burutbutan. Kon diin an sakayan san auto ngan pilahan san mga pedicab. Mao man ini an kaupayan san probinsya. Kay ngadi sa probinsya, presko pa an hangin. Biskan ka magnilakaw sin mapaso an panahon, may hangin la gihapon. Harani na ngay-an ak sini ngadto sa gawasan. O, di ba? Na-tour ko kayo dito sa looban. Pero dati kasi, inindihan nga part, wara masyado indihan bablay. I mean, puro mga puno inindihan an nagpakabutang. Tapos diri pa inindihan mao an agian. Iba kasi dati an agian, adi didi dapit sa burubot na sinin didi. Naalala ko dati, agian inindihan san mga estudyante. Kay mas harani talaga ini siya ngadi. Tapos diri pa mapaso. Siyempre, didi la tak naagi pagtipakadto ak san akon best friend, nga si Marilyn. Adi la kasi ngay-an didi an kanra balay, sarani sa mayaon sakayan san pedicab. Inin didi nga part, diharan inakit ngadto sa gawasan. Bali, mayaon iskinita kasi iton ngada nga agian. Tapos, adto ka na didto sa kuan, sa main road. Pag-agi ko ngani, may nag-uurudyag. Kay aagi. Sinindihan nga part, makikit-an na niyo an ak ginsugad kanina nga agian nga iskinita, tipagawas. Tiyanan, adi na. Adi na kit sa bungad. Di ba, sugad ko sa iyo, dali la pag didi ka mag-agi. Paggawas ko ngay-an ngadi, naimod ko an akon pato. Hi! Di ka masulod. Gaga. Di ka masulod. Ha? Sa'yo na, Bariki. Pabay iton siya. Kay naglilakaw. Ka? May klase ka? Mayaon, alas 3, alas 4. Ha? Vlog. Di ka masulod? Wala klase. Aw. Bye-bye. Bye-bye, keyboard. Pag-abot ko ngay-an ngadi, waray pa sarakyan. So, mahulat pa kami antes makalarga, kay adto pa an bus tikang sa Rawis. A few moments later. Sa kinaiya-iya paghinulat, adi gihapon nakasakay. Puno kasi dayon an didi sa unahan, mao adi ak sa urihan. Yan lang for today's video. Kaupay sa view, di ba? Pero kon diri ka pa naka-follow sa ak, follow na la it ak niyo para magin updated kam sa mga video nga akon utro iga-upload. Salamat!